Fruits in Ukrainian language. Яблуко. Apple. Яблуко. Груша. Pear. Груша. Абрикос. Apricot. Абрикос. Персик. Peach. Персик. Слива. Plum. Слива. Виноград. Grape. Виноград. Лимон. Lemon. Лимон. Апельсин. Orange. Апельсин. Мандарин. Tangerine. Мандарин. Вишня. Cherry. Вишня. Черешня. Sweet cherry. Черешня. Диня. Melon. Диня. Кавун. Watermelon. Кавун. Ананас. Pineapple. Ананас. Банан. Banana. Банан. Манго. Mango. Манго. Ківі. Kiwi. Ківі. Авокадо. Avocado. Авокадо. Кокос. Coconut. Кокос. Шовковиця. Mulberry. Шовковиця. Інжир. Figs. Інжир. Агрус. Gooseberry. Агрус. Ожина. Blackberry. Ожина. Малина. Raspberry. Малина. Полуниця. Strawberry. Полуниця. Лохина. Blueberry. Лохина. Журавлина. Cranberry. Журавлина. Гранат. Pomegranate. Гранат. Папая. Papaya. Папая.
Фініки. Dates. Фініки.